Nokbar Watwi Buphangbai Nok Kwmajaknai Bukhukni Goria Kamini Bukhukni Boloksmi Jomatiani Tongphano kaisa susu Nokbar Watwi Kwmajaknai Yagulo Birmano Klaijak Bukhukjak Tapuko Haphangni Thani Mungsa Suba Sumayaku Hne Kwmajaknai Bukhukni Dagi Mungbai Tongnani Nok Kwmajaknai Chanani Maikuri Ungai Birman Kupulung Ungai Tongnai Bukhukni Boloksmi Jomatiani Samo Basai Chubanani Thangka Tipra Motha Yar Thanglyaro Kane Angke tabok sung aro phaibani hinkhe ati haisi chini kaisa Tipra Motha chini Maharashtra Pradok Kishore bai maniko bai sung dagemung dagejagmani boni torop theke sung tak visit khaini phaibani si para bung tuma hoja tini goria para na hinkhe bumung hinkhlai develop ki jomatena hinkhe aro nigo asuk nok hake bayi tongha aro nigo Phayui nini para ni chairman ar neta rok borok phayui kono phayui dinai phebe khana toma boma bwsai khana ro nala naiphai ha apa mangsa jogajog yakho mangsa jogajog ta porjonto yakho okay ta porjonto kono hebe khona kebo kono mangsa ma khona ke taw sung sini Tipra Motha ni tike sung bhaine ati dinok no sung roi charawa ni kono kau ya haban sung je sung sini Maharashtra sai rohmani tui boni tui phang bai sung phayui sung aro visit phai ai phela ha sung ni tangni noro nok bayu hi khanawi ketau sung bai ne je sini media tongo media roni tui khlai sung okong no sung pir nai joto na nai tongmedi